Коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсе пырать. Виҫӗ штабра паян 312 волонтер йывӑрлӑха лекнисене пулӑшать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоканашлу ирттерчӗ. Волонтерсем валли халӗ ӗҫ пайтах. Изоляци тапхӑрӗнче аптекӑсемпе лавккасене тухайман ватӑсене пулӑшасси вӗсемшӗн тӗп ӗҫ пулса тӑчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 60 ҫултан иртнисен шучӗ 200 пин ҫынпа танлашать. Малтанах кама мӗнпе пулӑшассине шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, унтан список туса кирлӗ таварсене хваттере ҫити илсе килсе параҫҫӗ. Хӑйсем те чир ҫаклатма пултарнине шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Умра вара чи аслӑ та ҫутӑ уяв Мӑнкун. Ҫак кун Турра ӗненекенсем чиркӳсене пуҫтарӑнса килле хутшӑнма хӑнӑхнӑ. Хӗретнӗ ҫӑмартасемпе куличсене, тӑпӑрчӑран тунӑ пасхӑсене сӑваплаҫҫӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче вара ку сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫак чиркӳре халӑх пухӑнсан ҫак чир-чӗр малалла саланасси хӑрушлӑх пысӑкланать. Вӑт ҫавӑнпа та ҫавӑн пек сӗнсе, ҫавӑн пек халӑха ыйтса паянхи кун калас килет тепӗр хутчен. Тархасшӑн ҫак уявра килте юлса кӗлтуса вот туратсене те, ҫӑмартасене те, куличсене те волонтерсем урлӑ хурса ҫак тӗн енӗпе тӗрлӗ йӗркесене туса сире килсе пама ыйтӑр тархасшӑн. Уяв вӑхӑтӗнче те, ытти кунсенче те волонтерсем ыттисене пулӑшма хатӗр. Анчах та вӗсем те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Маскӑсем пирӗн пайтах, перчеткесемпе дезинфекци шӗвекӗсем вара ҫитмеҫҫӗ. Ҫул ҫӳревшӗн те тепӗр чухне хамӑрӑн тӳлемелле пулса тухать теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӑхтаса тӑмасӑр ҫитес вӑхӑтра мӗн кирлипе волонтерсене тивӗҫтерессе палӑртрӗ. Кунта транспорт ыйтӑвӗ те кӗрет. Ҫак яваплӑ тапхӑрта сумлӑ ӗҫе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын чун туртнипе хутшӑнать. Волонтерсен йышне вара ятарлӑ сайт урлӑ паян кашниех лекме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.